Warga Kelurahan Degayu, Kota Pekalongan, Selasa pagi dihebohkan dengan penemuan bayi laki-laki di semak-semak arah pantai Selamaran, Kota Pekalongan. Mirisnya, saat ditemukan, bayi dalam kondisi hidup ini terbungkus karung dengan tali pusar terpotong tidak higienis. Bayi malang ini ditemukan warga yang tengah melintas di lokasi kejadian, yang mendengar suara aneh di semak-semak dan akhirnya menemukan bungkusan karung. Saat karung dibuka, ternyata berisi bayi yang masih hidup tertumpuk sampah. Polisi yang dapat laporan penemuan tersebut langsung mengevakuasi bayi ke Rumah Sakit Daerah Bendan, Kota Pekalongan untuk mendapatkan perawatan. Bayi jenis kelamin laki-laki ini memiliki panjang 45 cm dengan berat 2,4 kg. Kondisi kesehatan alhamdulillah baik, sehat, selalu better dan jenis kelamin laki-laki. Diperkirakan sudah 6 jam yang lalu lahirnya. Sementara kasus penemuan bayi dalam karung ini masih ditangani unit Polsek Pekalongan Utara. Polisi tengah memburu pelaku yang tega membuang bayi tersebut.